Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yansabu 'abdan 'abidin dhaharan dhahirin. Radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Qala al musannif, berkata al-alimul allama Syekh Abdul Samad bin Abdul Rahman Al-Imbani di dalam kitab Hidayatus Salikin. Kemudian maka engkau ambil pula air satu cibuk dan basuh olehmu akan muka kamu 3 kali daripada permulaan dahimu hingga dagumu dan antara kedua telingamu, dan sampaikan olehmu air itu kepada tempat tahzib, yaitu tempat yang diadatkan oleh perempuan Arab mencukur akan dia, yaitu daripada antara ujung telinga dan atas pertengahan dahi. Dan sampaikan olehmu pula air itu kepada tempat tumbuh rambut yang 4, yaitu 2 kening dan misai atau dalam kurung kumis, dan 2 bulu mata dan 2 tali tudung, yaitu yang berbetulan dengan telinga hingga ke janggut. Dan wajib pula menyampaikan air itu kepada tempat tumbuh bulu janggut yang jarang, dan tiada wajib menyampaikan air itu kepada tempat tumbuh janggut yang tebal. Dan baca olehmu pada ketika membasuh muka itu, Allahumma bayyid wajhi binurika yawma tabyaddu wujuhu awliyaik wa la tusawwid wajhi bizulumatika yawma taswaddu wujuhu a'daik. Semalam setelah tuntung membasuh tangan 3 kali. Ini sebelum berwudu. Disunnatkan dan dianjurkan membasuh tangan 3 kali sambil membaca Rabbi a'udzubika min hamajatis syayatin wa a'udzubika Rabbi ayyahdurun. Intinya bujur-bujur berlindung daripada Allah, daripada godaan syaitan, dan daripada kita diparakinya. Batuntung membasuh tangan 3 kali, kemudian memasukkan banyu ke muntung 3 kali baka kumur juga, sudah juga. Kemudian memasukkan air ke hidung 3 kali juga, dan ini dengan doa yang sidin sebutakan di dalam kitab ini. Setidak-tidaknya kita ingat artinya barang. Pun doanya kada hafal artinya barang. Jadi waktu baka kumur itu agar muntung kita ini hobi membaca Al-Quran dan hadisnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika memasukkan air ke hidung meminta kepada Allah, minta ciumkan bau surga yang luar biasa. Dan ketika mengeluarkan air dari hidung, minta perlindungan kepada Allah agar jangan diciumkan bau busuknya api neraka Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi baunya itu luar biasa. Nah itu. Kemudian berarti ini sudah masuk di dalam rukun wudhu. Itu Allah. Nggih membasuh semalam di dalam kitab sini jadi sidin kada apa-apa berniat mulai awal membasuh tangan tadi berniat yaitu rab al hadasi, yaitu nawaitu rab al hadasi, mengangkatkan hadas kecil tapi berkekalan.
berkekalan niat sampai niat ini ketika air menyentuh salah satu dari anggota tubuh kita, khususnya adalah dahi atas kita. Nang saianya niat itu nang pas bujur nang wajibnya, maksudnya ketika membasuh muka. Jadi munnya kawa mengatakan mulai awal tadi sampai itu membasuh muka berkekalan maksudnya. Nah, cuma membasuh tangan awal itu lain rukun wudu. Nggih membersihi. Karena tangan ini kan apalagi bangun guring. Mendarat kemana-mana kah? Nggih. Pas karena musim gatalan bian wah. Mun kada dibasuh badu langsung bau duja. Dina karaknya tebuat. Kada tahunya guring di mana tangan tuh malam kada tahu lo. Kemana-mana nya. Nggih. Kemana-mana. Anak pondok tahu kemana kah. Jadi penyakit pondokan sang kadi itu emang kada kau dipungkiri. Tidak ada obat paling mujarab kecuali garuk. Disalapi sudah membulik pulang. Punya garu itu apa namanya? Nyaman, enak, cuma enak juga. Nyaman. Jadi syukur nang di nyamannya tuh barang. Ketika ingat nyaman, ingat Rasulullah. Ya, kada ada satu rasa nyaman, nikmat nang luar biasa kita rasakan, jangan sampai di otak dan hati kita melupakan. Kada Allah ciptakan rasa nikmat dan nyaman itu kecuali bi barakatil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ni asyik kenyamanan lawan Rasulullah, kada kagandangan umat. Siapa garang nyawa? Tanpa sidin tuh siapa garang kita? Mana anak? Hakikat guru tuh Rasulullah pun. Gak ada yang jadi guru kecuali Rasulullah. Gak ada yang jadi wali pada hakikatnya kecuali Rasulullah. Gak ada yang jadi ayah kita secara hakikat kecuali huwa sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bahas ini kok pernah dibahas orang besar. Ya, wa ana abul arwah. Dalilnya tuh wujud. Mudah-mudahan ketika Allah memberikan kenikmatan, baik berhujung dalam berdagang, baik berhasil dalam pertanian, baik sukses di dalam cita-cita, baik ditakdirkan dan dijadikan bisi anak yang soleh solehah, bisi laki nang luar biasa baikan, bisi bini nang perhatian dan seterusnya. Semua kenikmatan yang kita rasakan di dalam rumah tangga dan di luar rumah kita, semuanya bibarakatil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Menurut guru ulun bahari, bagaimana aku bisa melupakan sang kekasih dan kerinduan batinku, sedangkan kemana saja wajahku berhadap dan mataku terarah, aku selalu melihat akan wujud kekasihku Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana air mataku tidak mengalir dan tidak jatuh kalau setiap saat hati ini selalu merintih ingin berjumpa dan bertemu dengan Sayyidul A'zam Habibuna Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Penghalang terbesar cuma maut, babul maut. Itulah pintu yang akan mempertemukan dan ijtima dengan sang kerinduan yang setiap malam diganang, dirindukan, dinanti perjumpaan secara hakiki, ijtima dengan sang kekasih Allah subhanahu wa ta'ala. Menghayallah, silahkan menghayal, silahkan mengangan, cuma tidak ada angan-angan dan hayalan yang paling indah kecuali menghayalkan wujudul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kita ini sebagai umat mudahan tahu berterima kasih lawan Rasulullah. Ini biar dibulang-buliki. Ya mudah-mudahan kita ini sebagai umat tahu bersyukur, tahu terima kasih, tahu balas jasa, tahu membalas kebaikan. Akan kebaikan siapa? Kebaikan Habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada satu kemuliaan kecuali berkat Rasulullah. Tidak ada satu pangkat kecuali berkat Rasulullah. Ditakdirkan jadi abah itu berkat Rasulullah. Ditakdirkan jadi ibu itu berkat Rasulullah. Ditakdirkan punya anak itu berkat Rasulullah. Lalu bagaimana kita bisa melupakan Rasulullah?
Kalau semua yang kita lihat dan kita nikmati khususnya di dalam rumah tangga kita, semua ada bayang-bayang dari Habibil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mudahan di satu titik barang ketika ingat nyaman, ingat sidin tu barang dulu. Okay. Nyamannya makan kacang, ingat sidin. Nikmatnya barokah tuh ingat lawan Rasulullah itu. Biar gawiannya itu aja. Pengolir hias berokok daras kada kaganangan pula kumai ruginya nang nyaman itu nah ingat sidin tuh barang waktu ketika nyaman dah ingat sidin nanya hanya kawin nih paham arti nyaman dan hanya kawin nggak ada yang belum kawin dulu. Nah ini insyaallah. Jadi ini fikih syariat, cuma syariat itu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi supaya zahir kita bujur, itu belajar fikih. Hakikat pandangan batin kita melebih dimantapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi insyaallah cara wudhu ini rancak aja sudah belajar ya kalau ini mau ulang aja. Dan jikalau ada nang masih kurang paham dan kurang mengerti, mudah Allah nang memahamakan. Ulun menjelaskan dan menyampaikan adalah sekadar kemampuan yang disampaikan, ilmu nang dari guru, namun Allah juga nang membukakan hati kita baratan. Dan kau mau empati mengikut, mudahan niat di hati bagaimana cara berwudunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kayak itulah kita hendak mutabaah dengan Rasulullah. Hendak membaguskan cara wudu, hendak menyempurnakan cara wudu, hendak supaya bagus, bukan dipadakan orang alim fikih, bukan dipadakan orang supaya sempurna wudu ini itu kada tujuan, hendak melihat gawian kekasih di wujud kita. Itu aja. Karena pandangan orang yang di hatinya tidak ada yang lain kecuali itu, maka setiap apapun pekerjaan yang ia lakukan, ia kada akan melupakan siapa yang dicintainya. Orang yang mengarahkan hatinya mencintai orang yang dicintai Allah, maka ia akan punya cinta kepada orang yang selalu di dalam ridha Allah Subhanahu wa taala. Namun alangkah malang dan dapat adab daripada Allah ketika ia tidak mau mencintai orang yang pantas dicintai, maka ia akan diberikan cinta oleh Allah mencintai orang yang orang itu durhaka kepada Allah taala. Itu siksa. Inna adzabil syadid. Kenapa aku jadi tercintainya tuh yulonya aku aneh juga. Padahal cinta ini dari Allah, hati-hati. Nya ada baik, ada kada, ada halal, ada haram tuh kalau. Ini siapa yang membedakan? Allah memberikan alat pembeda otak kita, akal kita. Ini loh akal tuh min nur Rasulullah juga. Hati min nur Rasulullah juga. Namun yang disebut nurun latifatun rubbaniyah. Kenapa bahasa? Nah itu jadi kita belajar fikih hendak menyempurnakan dengan syariat yang telah diatur oleh ulama fikih. Kadada tujuan lain, kadada kehendak kita alupang ini dan itu. Puncak tujuan kita bahwasanya kita mengharapkan apa yang kita gawi percis seperti apa yang dikerjakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tujuan akhirnya pun finalnya adalah mendapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah ini banyak kurangnya, maka kekurangan kita akan ditutupkan oleh Allah berkat niat dan tujuan hendak sempurna dan berusaha mengikut akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi batuntung semuaan jadin bersiwak sudah ya Allah. Nggih, bersiwak kada gampangan, bersiwak, basuh tangan, basuh bakal kumur 3 kali. Masukkan banyu ke hidung. Cuma nang belum biasa memasukkan banyu ke hidung ini belajar di rumah dulu. Jangan umpatan, munnya kada alim berat. Yang bisa lamas.
Kurang sedikitnya silin segayungan hirut ini bimat harau menyesak. Ada ini kada kisah orang, kisah kenyataan. Ini dilatih-latih kada kawan, kada biasa. Silin langsung ke dalam sana masuk. Orang kan dibulikan pulang sekedar maisak. Jadi harus belajar. Memang kata kawa fa'arada bi'ilmihi, kada kawa kada belajar. Kita kada alim dan kita kada bisa ilmu. Nah di sini di dalam kitab sini, kemudian maka engkau ambil pula air secibuk di bah dan basuh olehmu akan muka kamu 3 kali. Jadi 3 kali. Jadi mulai dahi batas semua, insyaallah tahu aja. Batas semua kita dahi mulai itu batas tumbuhnya rambut. Maka termasuk adalah nih dia dihiga kita. Termasuk nang dibasuh tudung itu pasak telinga. Nggih. Adalah oh iya telinga aja berpasak. Kumis nang pina tambal. Harus baju-baju rapi dan jersidin tadi wajib menyampaikan air kepada tempat tumbuh janggut yang tebal dan wajib pula menyampaikan air kepada tempat tumbuh bulu janggut yang jarang dan tiada wajib menyampaikan air kepada tempat tumbuh janggut yang tebal itu sekedar diselat-selati mun tebal benar lalu terpikir janggut Rasulullah itu kayak apa jadi mikirkan janggut Rasulullah tapi ini insyaallah paham ya penting rata banyak terilah nya kan kada mengisi ini tujuan dilabihi ya sedikit dilabihi dan ketika kita membasuh muka cuma ini lain niat lah lain niat kalau ada kan lain niat ini doa di dalam berwudu itu doanya termasuk Allah mabayyit wajhi binurika yauma tabyaddu wujuh awliya'ik wala tushawwit wajhi bizulumatika yauma taswaddu wujuhu a'daik. Allahumma bayyit ya Allah putihkanlah wajah ulun dengan nur engkau pada hari kiamat. Yauma pada hari engkau putihkan wujuhu wajah-wajah kekasih engkau, wajah-wajah wali engkau, wajah-wajah orang yang engkau cintai. Dan jangan engkau hitamkan mukaku dengan kegelapan pada hari yang menjadi hitam muka musuh-musuhmu. Jangan kadapakan muha ulun pada hari nang engkau kadapkan, engkau gelapkan, engkau hitamkan muka-muka musuhmu ya Allah. Dunia nih musuh Tuhan, jangan dicintai. Dunia Masya Allah. Dan termasuk musuh Allah adalah orang yang mencintai dunia. Jadi itu hati-hati, disitulah ulama kita mendidik, jangan terlalu mencintai dunia. Ada alhamdulillah, kadada, ada bapak. Cuman guru be pandai aja, dilatih-latih Ini memang kada nyaman, kada berduit itu memang kada nyaman. Kada begawi itu memang kada nyaman, kada dapat duit memang kada nyaman, cuma dilatih dilatih supaya apa? Silahkan kumpulkan dan silahkan cari dan silahkan tuyuk, cuma dengan satu syarat, jangan dicintai. Punya dicintai masuk ke hati, punya sudah masuk ke hati, apabila hilang sedikit aja pasti sakit hati. Ini masuk ke hati bang, ini sudah masuk ke hati, punya kadada lalu sakit hati. Mudah-mudahan kita ini sedikit demi sedikit, mudahan dengan berkat wirid-wirid nang pian baca amalan-amalan nang pian istiqomah kan walau sedikit tapi istiqomah terus menerus, mudah-mudahan berkat itu Allah Ta'ala mengurangi di hati ini gemar daripada mencintai dunia. Amin Allahumma amin. Pian loco-loco jo dunia nih, coba pian renungakan.
kada pian urusi, kada pian cintai, tetap pian hidup di dunia. Memangnya pian keluar kada dunia? Kalau pengbah kada mencintai dunia, keluar kada dunia, kada lah. Artinya dicintai kah kada, kah diurusi kah kada, kah diperhatikan kah kada kah dunia ini, tetap kita hidup di dunia. Kita ini hidup di dunia sudah, tapi kirakan kah kada kah? Nang perlu dipikirkan adalah siapa nang mencipta dunia ini dan berkat siapa dunia ini diulah. Itu nang dicari di pinandui. Nang siang malam mengatur dan mengurus dunia ini sudah diurus dan diatur oleh Allah dengan sempurna aturan. Kenapa? Karena Allah maha sempurna dalam mengatur segala apapun. Jadi kita ini hak milik pun. Segala sesuatu yang ada dititipi Allah, diamanahkan oleh Allah, diberi nikmat yang disebut diberi nikmat kepada kita sebagai hamba, semuanya itu adalah bukan hak milik kita. Lain anak lain hak milik, bini lain hak milik. Jika bini itu hak milik boleh dijual. Ya Allah. Punya kendaraan pian hak milik pian boleh dijual, bini itu lah hak milik. Jadi hati-hati. Baik. Semuaan adalah hak pakai. Sang Maha Pencipta Allah Rabbul Jalilur Rahman adalah Sang Maha memproduksi, Maha membikin, Maha maulah, ialah Allah yang tidak ada tanding dan banding. Rabbul Jalilur Rahman Allah Subhanahu wa taala. Kita manusia adalah sebagai penikmat dan kita sebagai diberi izin oleh Allah hak pakai. Pergunakan sebaik mungkin selagi Allah memberi izin sesuatu itu bersama kita. Kada selamanya inya bersama kita. Pun kata kita meninggalkan, inya meninggalkan. Orang sugih bangkrut, pun tetap dia sugihnya, inya nang mati. Allah. Ini mudah-mudahan asal jangan masuk ke hati aja, kada apa-apa. Bisa melduit 3 miliar, 17 triliun, kada apa-apa. Yang penting jangan dicintai. Apabila sudah dicintai, mengeluarkannya berpikir dan ngalih karena sayang. Jadi mudah-mudahan kita kada tercintai nang telah menjadi musuh Allah Subhanahu wa taala dan musuhnya wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Apa di dalam kitab dunia kada akan mampu masuk ke dalam hatinya Tuan Wali Syekh Abdul Qadir Jailani dan Sayyid Muhammad Salman Al-Madani dan wali-walinya Allah. Dunia hanya mampu sampai di tangan mereka. Dunia kada akan mampu masuk ke hati mereka. Mengapa mereka sanggup membagi habis? Karena dunia kada akan menyentuh hati mereka. Hati mereka sudah penuh dengan Allah dan Rasulullah. Jadi kan aku masuk lagi nya penuh. Makanya batuntong sifat 20, hati itu isinya sifat 20 dari wujud sampai mutakallimun tuh isinya di hati. Allah. Nah kita bisi Tuhan ada, wujud itu kan ada. Dan sidin kada berpemulaan dan kada berkesudahan. Maka sidin nang ada nini nang kada berpermulaan dan kada berkesudahan, kada ada tanding dan bandingnya, kada ada perumpamaannya, kada ada sesamaannya. Untungnya jaka babinian tuh besi laki pembungasnya, suara pembagusnya, akhlak pembaiknya, himung luar biasa sewujudnya. Tapi menyam kada melihat kadap dengan pandangan hawa nafsunya, ya tentu kada bujur juga menjaga, mencintai dan memelihara dan seterusnya. Dan sidin Allah nang ada tadi pulang qiyamuhu ta'ala binafsih, iya kah? Sidin kada perlu siapa-siapa, kada perlu sebab, kada perlu bantuan, namun seluruh daripada alam semesta itulah yang berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sidin nang ada, sidin nang kada berpermulaan, sidin nang kada berkesudahan, sidin nang kada tandingnya, wahdah saikungannya. Wahdah tu esa, fardun la nadhira. Maha tunggal, nyaman mencari. Maka sidin ini kuasa pulang, maka hendak lawan alim-alimnya, lawan hidup pulang. Selain daripada Allah hakikatnya mati beratan.
Orang bahari ingat ya Allah, mudahan ada aja catatannya masih. Dalil hayat itu orang bahari marti Allah bersifat hayat artinya hidup. Dalilnya sidin nang menggarakan sidin dan mendiamakan. Sidin nang kau menggarakakan dan sidin pula nang kau mendiamakan. Bagaraknya kipas angin gawian nang hidup. Kau berjalannya hayam gawian nang hidup. Nang kau menggarakkan dan mendiamkan ayam adalah yang maha hidup yang menggarak dan mendiamkan. Apa aja nang pian lihat, bergoyangnya pohon kayu, terbangnya burung, bergeraknya orang-orang yang ada di rumah kita, mengingatakan seakan-akan pian melihat akan kisah yang maha hidup ada di kiri, di kanan, di atas, di bawah, di luar, di dalam, semua kisah itu. Jadi wahwa ma'akum aynama kuntum. Jadi wujud aja amananya wajah kita berhadap, aja mata kita menatap, pasti selalu berhadapan dengan Allah. Nya kalimatnya jur gurulun baharing kayak ini. Bukan kita nang kawa menghadap Allah, namun Allah lah nang selalu menghadapi kita. Bukan kita nang kau mengenal Allah, tapi Allah lah yang senantiasa menampakkan kisah dirinya. Koharatan. Mun kita diizin ulun jandak menghadap Allah Ta'ala nak sembahyang dulu. Aduh di dongai. Allah senantiasa menghadapi kita, sidin senantiasa menolongi kita, sidin senantiasa membantui kita. Mun sidin tu sudah kadang menolongi lagi, biar pian bisi duit 7 miliar usaha dibangun, Allah kada lagi umpat campur, selesai semuanya sudah. Dah kada kau diharap lagi. Apa nan diharap? Kadada nang menggerakkan sesuatu, kadada nang menghidupkan sesuatu, bergerak dan berdiamnya sesuatu adalah biqudrati wa iradatillahi subhanahu wa ta'ala, dengan kudrat dan iradat Allah subhanahu wa ta'ala. Sidin nah hidup. Makanya wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Itu julun jadi mengijazahkan bari zikir nafas itu di hayat. Hayat itu hidup, hayat itu tatuha kumpulan daripada sifat 7, kudrat, iradat, ilmu, hayat sama basar kalam 7 kalau biar kuasa mun mati apa juga anu tuh jaga ubana cuma mati. Apa juga biar harat kehendak bila sidin berkehendak terjadi cuma mati orangnya apa. Biar alim, kudrat, iradat, ilmu sama basar kalam, ya kah? Kudrat, iradat, ilmu, hayat sama basar kalam 7 loh. Nah perwakilan dari kudrat sampai kalam adalah hayat. Hayat di dalam batang tubuh kita ada berjauh-jauh. Hayat itu napas kita. Nggih, kan supaya parak. Nafas lah. Punya sudah kada bernapas lagi. Berelaan. Apa hakikat nafas? Nafas itu adalah ruh. Nafas itu adalah ruh. Hakikat ruh siapa? Laulaka lima khalaqtul aflaq. Ujar Tuhan dalam hadis kursi, jikalau kada terpandang engkau wahai kekasihku, kada akan membikin aplak alam semesta. Ringkasnya, karena terpandang engkau wahai kekasihku, maka alam semesta aku ulah. Alam semesta kada diulah Tuhan kecuali bibarkati nuril Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Jadi nangaran hayat di dalam batang tubuh kita hidup itu yaitu napas. Saya paham dulu. Ini sudah ini mau ulang aja. Napas itu adalah hakikatnya ruh. Dan siapa itu ruh? Ruh itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti hidup kita ini berkat Rasulullah. Lalu disitulah zikrun napas. Zikir napas di dalam ilmu, waktu menarik itu bunyinya hu, waktu keluar itu Allahu, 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 Allah. Berhurufkah kada, bersuarakah kada.
gawian orang paling pengoler mun ini tok ada tegawi jua bah kada datunya lagi di atas datu tuh inggih bapan bahuruf kada basuara kada ada uyuh pulang jadi menariknya keluarnya Allah siapa nang berzikir Allah ya roh tadi memuji siapa Rasulullah memuji kekasihnya ulun di mana guru nyawa mulai bahari kada ada sudah kada kau ada kan mulai bahari dasar kada ada mun tiada dasar tiada nang kalau bujur-bujur maujud tetap ada itu Allah mana mah ada kan kita ini semakin orang paham tauhid itu semakin inya kadada lagi merasa mengurusi segala perkara dan permasalahan hidupnya. Kenapa? Karena sudah diserahkan kepada yang maha hidup, yang maha ada, yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Menang kadada ini umpat mengurusi ya nang mau orang belajar tauhid itu segala perkara hidupnya dan segala permasalahan hidupnya ia serahkan kepada yang maha hidup, yang maha ada, itu Allah subhanahu wa ta'ala. Muninya nama urusi nampak kau kita ini menyandang batang seton aja gini barat sudah ya Allah. Jangan dasar sidin nang menyandang akan jadi sidin nang menyandangkan jahirnya kita hakikatnya tetap nang baisi kekuatan nang baisi kudrat dan iradat nang maha hidup itu Rabbul Jalilur Rahman Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi mudah-mudahan maka di Majelis Ta'lim Rawdatul Amin khususnya Pondok Al-Mustafa maka bahwasanya jangan kada diamalkan dan diistiqomahkan zikrun nafas ini sampai mendarah daging kada sekadar di dalam ilmu darah kita itu memuji Allah mengagungkan Rasulullah urat kita nadi kita kemudian masuk darah daging otak sumsum semuanya sampai kepada daging kulit dan bulu semuanya mengenal dan ma'rifah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Menyapinandu seluruh batang tubuh kita ini dasar kada dihancur tongai menyemuntongnya aja pinandu atau otaknya aja pinandu atau hatinya aja lalu ada amalia termasuk adalah Allah menurut ijazah daripada guru bahwasanya untuk permulaan menjalankan itu di setiap selesai sembahyang gawilah 7 kali atau 9 kali. Kemudian di mana waktu ingat baik nang berdagang, nang berjualan, nang bertani, nang paambil upahan, tukang sebagainya waktu ingat genang, waktu menarik itu Allah. Mun pian hendak tahu bunyinya nang nyaring tu bukah mulai sini nah sampai ke wadah madul. Wadah cikpal. Nggih, sampai sana apa bunyinya manggah itu nyaring bana. Allah, nyaring bana. Kenapa gulinya manggah? Semakin uyuhnya semakin nyaring bunyinya. Mudah-mudahan ini berikit hendak terakhirnya di hendak terakhirnya di Allah, insyaallah kedua-duanya zikrullah. Di dalam kitab Nafahatul Ilahiyah karangan Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Seman Al-Madani, gurunya Datuk Kalampayan. Gurunya Datuk Kalampayan. Nah itu mudahan dinyatakan. Jadi itu awalnya. Jadi Allah nang bersifat hayat, yaitu hidup. Batu pangka batang tubuh kita ke diri kita apa namulah hidup nafas. Siapa itu nafas? Roh. Siapa itu roh? Ya tadi. Lalu zikirnya nah ini. Cuma dilatih habis sembahyang latih. Kemudian niatnya nang belum nang sudah dulu. Ingat juga Allah mudahan Allah mengingatkan. Ingatnya tuh nah, jadi sang haja aku berzikir nafas selama nafasku keluar masuk, selama itu berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekali aja cukup. Ujian guru bangil sekali aja cukup. Cukup. Sang haja aku berzikir nafas selama nafasku keluar masuk, selama itu berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Munya terakhirnya atau selesai dah. Harapan kita ini selamat dunia akhirah.
Harapan kita ini selamat dunia wal akhirah. Biar sugih mau kada selamat, biar bisi pangkat pun kada selamat. Penting selamat. Kada mesti harus ngarannya selamat kada. Alupang harus selamat ngarannya kada. Nah ini tugas itu isi hati, supaya hati itu penuh, supaya hati itu bujur-bujur berisi, supaya hati itu kada lagi masuk sesuatu, ini penuh-penuh. Bila ini sudah penuh, pian cangkir kopi pian tuh penuh, ndak ada kau dibuati, pian buati teh lagi, kalimbah, tak keluar pulangnya. Lantaran hati kita kosong, itulah dunia bisa masuk ke hati ini. Munya sudah penuh insyaallah. Nah rencak di Mangganang, orang bahari menyambat Mangganang itu musahadah ngarannya. Rencak di musahadah itu bahasa Arab, bahasa kitanya Mangganang. Selesai. Maingatkan. Punya kerindangan, oh itu kada kelupaan bagi orang kerindangan itu. Ya kalau orang kerindangan itu kada belupaan lagi. Makanya jangan dicela-cela. Orang sudah kerindangan berarti kada celah lupa lagi. Biar dinang kayak ini nainya lewat orang banyaknya kada pinandupian orang kerindangan tuh nang diitinya kakasihnya sekong itu jah. Yang nang ditujunya tuh nya kada pinandu. Jangan itu orang nang membawa banyunya tuh dijaga, ujar gurunya bawa banyu ini di pasar, dan tolong banyu ini jangan menetes satu tetes atau jangan sampai terlimbak bulik di pasar kena bawa pulang kemari punya tuntung balewat ditakoni kayak apa pasar dari Amerika bagaimana bisa memperhatikan pasar kalau mata dan pikirannya fokus kepada air ini supaya jangan jatuh walau setetes. Kada kenal bangnya, nang ditujunya punya kakasihnya di sana, nyelewat lawan kita. Kenapa? Karena kadang diitihinya dan ada nang di hatinya, cuma itu selain daripada itu kada ada masuk. Kada ada masuk dan kada perlu diingatkan. Jadi kuat-kuat Mangganang, mun sudah tahu ilmunya, tahu cara memakainya, yakni mengamalkannya. Kemudian masing-masing lagi baka kuatan Mangganang, baka kuatan mengingatkan itu je lagi yang disebut musyahadah. Ya, menyaksikan siang malam ganang bujur-bujur nggih terus dulu lah kada maisi hati tadi maisi hati nggih kalau bang ada nang hanya duduk juga nggih padahal tauhidnya sudah tuntong lah. Nah tauhidnya sudah tuntong. Banyak pesanan nih punai, hendak minta bawakan majlis, hendak minta ajari tauhid je badatan loco jo bingung jo ulun nah nggih. Kenapa? Belum belajar kah sifat 20 nampaklah. Apabila pondasi bujur, asasnya bujur, akidahnya bujur insyaallah. Tapi bilanya akidah ini lepas lah nggih. Pendinding orang belajar tauhid itu yang paling tebal adalah akuan. Akuan itu akuan dari bang. Tak akui ampun orang. Tak pakai pakaian rububiyah, kada memakai pakaian ubudiyah. Mun tak pakai pakaian orang, nyatai disariki orang. Kada beizin pulang laginya. Takui pulang masupannya. Jaka orang nang mainjam ini ada di belakang pulang atau di hadapan. Ulun menyela pian mainjam motor Habib banyak bawa ke sana bagak dan nokor motor hajar. Kalinya Habibnya dibuncu ada. Ada berisupan lah. Tak akui padahal mainjam wara, diinjami wara rasa ampun sorang dan bangetnya ketika merasa ampun sorang nang besombong pula. Besombong. Ambil besombong lah. Kada nang sugihnya pang di kampung nih, unda di Serongan. Nah, besombong adanya. Padahal bagi orang yang belajar tauhid tak oreng, jinya kana banyak tak oreng karena inya memandang di kesugihan orang ni lain ampuninya.
Ini kesugihan kekasihku, yaitu Allah Jalla Jalaluhu wahda, Allah Subhanahu wa taala. Berkata Rasulullah, jadi hati orang nang belajar tauhid ketika melihat orang lain dilebihkan inya takurihing dan senyum. Kenapa? Inya melihat kekayaan kekasih batinnya. Inya kada menganggap itu ampun sia kada. Cuma Allah menampakkan dan menampakkan kesugihan sidin diwujud nene, diwujud nang ini, diwujud nang ini, dah. Dan keuntungan tian nang disugihakan Tuhan kada jauh meitihi. Meitihi kekayaan sidin deh, diwujud pian lalu kada jauh meitihi. Lalu siang malam meitihi kisah kesugihan sidin aja, memperhatikan ampun sidin aja, kada ada sedikit-dikit di hati merasa milik ampun kita. Wah mantap. Jadi ya kada ditakdirkan Tuhan to alim, makasih ya Allah ulun kada jauh dan kada bajauh-jauh melihat kisah kealiman pian, makasih ya Allah nang ditakdirkan Tuhan jadi orang soleh, nang ditakdirkan Tuhan jadi orang sugih, orang kaya. Itu juga ya Allah makasih ulun kada jauh-jauh melihat kisah kesugihan kekayaan pian, makasih ya Allah, makasih ya Allah. Tampakakan terus, semakin kita memuji, semakin kita bersyukur, semakin ditampakkan Tuhan, semakin ditampakkan Tuhan. Jika boleh diumpamakan, jikalau kita melihat bayang-bayang kekasih kita, semakin kita syukuri, semakin menampak, semakin jelas dan semakin jelas. Tak kuyak daripada dinding-dinding dan hijab itu. Ketika kita bersyukur, bujur-bujur berterima kasih dan selalu memujinya, maka bayang-bayang tadi menampak dan berjelas. Jika hidungnya tuh bayang-bayang, jasa hidung kekasih kita nih menampak nyatanya bungasnya. Kayak itu dah. Kalau hati itu makin bersyukur, makin himung, makin gembira, makin senang, makin kada bermasalah hidup. Mudah-mudahan apa nang kita jalan dalam kehidupan ini, di hidup ini santai aja. Arti santai ini tuh urusan kita hidup ini sudah diurus ya Allah. Dah, nang ini ditakdirkan sugih, sudah semua. Enggih, cuma semuanya itu gaib, hati gaib disembunyikan Tuhan. Itulah disebut hikmah. Nah itulah nang jadi banyak berdoa, berusaha, berikhtiar, namun finalnya sudah. Ini sudah dititiki Tuhan berataan. Jadi kada bingung lagi, maka orang yang mengerti ilmu hikmah tuh kada akan bingung. Insyaallah menghadapi hidup dan kehidupan di alam dunia ini. Jadi untunglah ini kita sambung nang masalah fikih tadi. Dan sunat menyelat-nyelati janggut yang tebal, dan sunat melebihkan membasuh muka daripada had batas wajibnya, yaitu dinamakan gurrah. Al-gurrah itu karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna ummati yud'auna yaumal qiyamah gurral muhajjalina min atharil wudu faman istata'a minkum ayutila gurratahu falyaf'al. Hadisun muttafaqun alaih. Bahwasanya umatku disuruh akan mereka itu pada hari kiamat, padahal keadaan mereka bercahaya-cahaya pada bekas air sembahyang. Maka barang siapa kuasa daripada kamu bahwa melanjutkan, ia akan gurah. Melanjutkan ini melebihi daripada batas itu, maka hendaklah diperbuatnya. Lawan kena bubu ibu-ibu pakaian orang mukminat muslimat itu babinian perhiasannya sampai hendak sampai lalu siku apa itu memang di dalam kitab lain disebutkan perhiasan orang surga itu kena sampai mana basuhan wudunya. Jaka intan tuh sampai lalu siku, munya sampai siku, jangan hat wajib wuduhnya lebih sedikit. 3 jari ke 4 jari ke lebih. Jangan melebih sampai ke gulu tuh luput pulang. Sian kawan menghadangi antri di belakang. Lebih sedikit dah dari hat batis. Sama kita menutup aurat laki-laki itu bagi laki-laki nang merdeka. Merdeka kalau lah kada budak, kada hamba saya.
dari pusat sampai den tuhut. Coba aja pian baulah aja selawar pas dari pusat sampai lin tuhut, coba aja berduduk terbuka ke aurat kadakah. Nah dilabi-labihi ya sedikit. Jar guru juga anu belajar fikih aurat laki-laki dari pusat sampai lintuhut, jadi ulun bokor selawar dari lintuhut sampai pusat bujur aja, kada salah guru tuh bujur aja, cuma belabi sedikit. Nyawa ini man sudah urusan rezeki hendak minta labihi, sudah hendak menutup aurat ini mau hendak pas-pasan, limbahnya bedungkung ada terjalak lintuhut. Lebih 4 jari kah 3 jari kah lebihi. Coba nang kada percaya silakan aja selawar katok nang pas ingkas lintuhot pas wajib. Bapian bedungkung lo terjalak kemana lagi tarikannya habis. Lebih 3 jari 4 jari. Maka siapa nang koba bijaksana ini perempuan. Kadang lelaki itunya masih bana lawan bininya. Tukarakan buai nang terpanjang sedikit. Yang tuh mun pian sayang lon pakai. Pemakai ya mainnya. Ya Allah. Pembinian nang romantis tuh Pak ya Guru. Memeluk suaminya dari belakang sambil berbisik. Baras minyak habis. Ini asik aja kok mamagut. Kira tuh romantis benar, kalinya memadahkan. Tapi kan sangit laki ngiran dipagut. Ya Allah, dibisiki pulang dikira tadi kata-kata apakah? Atau selamat ulang tahun hari pernikahan kita kah? Ada alinya habisan di dapur. Allah kadang alih buai pian di rumah itu bilanya baras karung baras atau di rumah itu bapak daringan bilanya habis nyaraki lampunya andak di bawah lampunya nyarak tuh pinandu laki biar pian kada bucap gin gelepang baras habis yang naik ada buka tudungnya nyaraki lampunya pinandu amanya oh baras habis nanti. Kenapa guru jaka bapak bang melatih-latih sekali-kali kada tapi berharap dan berhajat kepada makhluk agar hati tetap kepada Allah Subhanahu wa taala. Melatih sekali-kali dilatih agar hati ini kada fokus berhajat kepada makhluk, agar hati ini tetap bersandar kepada yang maha kuat, maha agung, maha segalanya, Rabbul Alamin, Allah Subhanahu wa taala. Guru Bangil waktu mula pondok pesantren Datuk Kalampayan di Bangil ya Allah. Kauman Bangil nah ya Allah. Napa jar guru kada bahabar. Artinya orang melihat aja dan sidin tahu aja. Artinya orang lancak aja lewat tahu aja tuh. Artinya membangun pondok. Mun Allah magini ai sidin tahu aja. Hebatnya wali Allah taala. Hebat galak. Artinya orang melihat aja tuh. Jadi hendak menolong kan kasih tolongi. Mun Allah sudah sidin keterusan melihat ya kah? Keterusan sidin mengetahui. Nya keyakinan. Dan ulun berpesan sedikit karena kita diberi tanggung jawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Ditanggung jawab di antaranya kita diberi amanah nang bisi bini, nang bisi anak lah. Nang seorang ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, yaitu di hatinya berkeyakinan penuh, yakin anak bininya dibaguskan Allah taala barataan dan selamat dunia akhirat. Itu seorang ayah, itu seorang suami harus pakai keyakinan. Jangan sampai bagus juga kau bini kuna kenalah. Jangan. Nasihat disampaikan, peraturan Allah disampaikan, cuma hati tetap kokoh dan kuat, yakin seandainya kita besi keluarga ada nang kada baik, yakin Allah merubahnya. Yakin Allah merubahnya. Itu aja. Menyepian kada besi keyakinan berbahaya. Cuma bisa yakin jaga kada nasihat sambil cuma santai. Yakin anak-anak kita tuh dibaguskan Allah. Kada kita kada nang membaguskan Allah. Dan tanggung jawab kepada keluarga yakin dibaguskan Allah beratan. Dalam bahasa lain yakin seandainya ada nang kurang baik yakin nakai hikam pasti dirubah Allah taala. Itu jakuitan yakin belajar tauhid sudah.
Ya Allah, tempat mengadu, memohon, meminta, tempat bersandar, tempat curhat dan sebagainya. Hanya yang maha hidup, siapa itu? Allah subhanahu wa ta'ala. Mun mayit curhat lawan mayit atau pian tuh merasa hidup curhat lawan orang mati. Terus gurunya, orang jarang di kubur wali itu curhat habis-habisan, kada curhat orang mati, kada. Bal ahya'un 'inda rabbihim. Bal ahya, mereka hidup. Apa kita melangi orang mati? Ya, pinta-pintakan kepada Allah. Seluruh wali Allah itu dinyatakan di dalam Al-Qur'anul Karim, bal ahya, mereka hidup. Dah, punya kada percaya pemurtatan, bakapiran lah. Nah, ini. Yalah. Melangi orang hidup, jarak ada tuh kelampaian melangi orang hidup. Abu Jadal Said Muhammad Saman Madani, duduklah kami beserta kamu dan kami membaca duduklah kami beserta kamu membaca Quran dan bertahlil, maka semua disaksikan oleh sahibul maqam. Maka ketika hendak jarak ke makam wali Allah itu satu, yang pertama, ya sahibul maqam, ulun minta ampun jikalau ada di antara kami yang hadir pada saat ini kurang akhlak, kurang adab, kelakuan kami kurang baik dan sebagainya, ampuni kami beratan. Ya sahibul maqam, pian kami angkat sebagai guru kami dunia wal akhirah. Kenapa demikian? Karena ngaran guru tuh bila murid tersalah wajar. Ngaran murid itu tersalah wajar, ngarannya aja murid. Jangan murid gurunya dia bisa tersalah. Lah, ini wajar. Nah, ini minta akhlak, karena seorang-orang wali itu punya akhlak dan adab yang luar biasa. Ada aturan. Apalagi ziarah ke Sunan Bonang. Sunan Bonang itu Jakawe ini adalah menteri pendidikan. Masalah ilmu. Makanya guru mengajari bila jarak Sunan Bonang, anak kita jajar di depan dirangkul begini, tubanlah. Nah, minta dengan berkat Maulana Sunan Bonang agar anak itu diberi ilmu lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah anak itu berkat diberi ilmu yang manfaat dunia wal akhirah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Sunan Derajat, itu banyak ibu sedekah. Lain-lain, muria lain lagi. Sama, ini ulama fikih, ini ulama tauhid, ini ulama tasawuf. Walaupun mereka semua menguasai, tapi memang dilebihkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di bidangnya masing-masing. Ini pedagang besi, ini pedagang kelontongan, ini pedagang sayur. Ya Allah, harus sapian mencari barang besi di belakang kelontongan kada dapat. Apalagi di dagang sayur, salah permintaan. Kita kada belajar. Tahu rujuk aja. Itulah pentingnya ilmu. Penting. Kayak ini aja sama pian lah babanya terjauh daripada pundu tulak ke pasar ke mana sama tiap tulak. Di sini di sana makan, di sini kan kadang insyaallah dimakan ibuannya. Kalau nyata ada nih minum sudah. Tapi nilainya jauh mana bedanya? Nilainya duduk di sini membahagiakan mama abah, baik nang masih hidup terkhusus nang di alam kubur, membahagiakan datuk, membahagiakan angga, membahagiakan para pahlawan nang telah berjuang termasuk kemerdekaan Republik Indonesia ini. Bahagia mereka. Dan apalagi pahala jikalau ada nilai di sisi Allah. Kita duduk di dalam majelis ilmu ini, kita minta sampaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kepada almarhumah yang pian kehendaki, semuanya akan tuntas disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nilainya lebih baik dari sembahyang sunat 1000 rakaat. Minum seteguk air di majelis ilmu nang bersedekah, betapa untung dan besar pahala yang ia dapatkan. Seteguk air yang diminum di dalam majelis ilmu jauh lebih afdal daripada sembahyang di salah satu buncu Baitullah. Bayangkan biar. Alhamdulillah sudah angkat sayang ada di kinung. Seteguk air yang disedekahkan untuk majalisul ilim lebih afdal daripada sembahyang solat di salah satu buncu sudut Baitullah. Sedangkan ketika kita di sudut Baitullah, nyata melihat Baitullah sudah.
Dan apa balasan Tuhan? 100.000 kali lipatkah? Nah, syarakaat sembahyang dengan melihat Baitullah di Masjidil Haram, maka dibalas oleh Allah dengan 100.000 kali lipat. Jadi untung banana bersedekah banyu nih. Cuma jangan bang bulan dulu di banyu Jawa Barataan. Gambung buahnya. Kada saking dahsyatnya majelis ilmu. Kada rugi nang tulak. Satu, mendapatkan pahala besar apabila menunaikan kewajiban diberi Allah pahala. Apa itu pahala? Kenikmatan yang luar biasa. Makan sate tuh, urang nang katujuh sate, urang nang katujuh sate. Ini mudahannya ada malam ini. Nang katujuh sate kayak itu nyamannya dikumpulkan kena oleh Allah Ta'ala. Umpamanya 1000 kali makan sate sampai meninggal. Nang 1000 kali makan sate di dunia nih dirasakan oleh Allah kenikmatan itu sekali di dalam surga. Makan sate sekali di surga tuh sama dengan 1000 kali di dunia nikmatnya. Kayak itu juga. Itu juga nang pian bagawi malam dikumpulkan Tuhan. Banyak kayak Habib nih 2000 kali. Tarela billah. 2000 kali itu dirasakan sekali kenikmatan di dalam surga sama dengan 2000 kali lipat di dunia. Itu bahasanya gitu. Kan kada hendak lelakas bulik. Kada hendak melihat di kabun. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Siapa mengatakan subhanallah bihamdi subhanallahil azim, maka ditanamkan satu pohon di dalam surga Allah. Ada nang batanam 100.000 pohon sudah, ya enggak? Kada hendak kamu lihat di kabun lakas. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Nah, kemudian dilabihi kena nggih membasuh itu jangan pas-pasan. Kena insyaallah anu dipraktikakan. Tuntungan dulu nggih. Insyaallah. Masih jauh lagi. Kemudian dan kehinggaan gurrah itu bahwasanya dibasuh akan setengah lehernya di hadapan kepalanya. Jadi ini ketika membasuh muka dianjurkan sampai ke puhun gulu. Membasuh tangan kada usah sampai ke puhun gulu. Dan sunat membasuh mukamu itu 3 kali. Kemudian maka basuh oleh muka 2 tanganmu serta kedua sikumu 3 kali hingga hampir kepada kedua bahumu, karena pakaian di dalam surga itu sampai kepada tempat air sembahyang itu. Dan sunat didahulukan membasuh tangan yang kanan, kemudian maka yang kiri. Punya ada orang bodoh basuh tangan kiri dulu, salah wudunya. Guru, orang bodoh basuh tangan kiri dulu, salah wudunya. Nah bingung sudah. Sah kada? Nah kadanya. Ayo jujur, bukai gitu. Allahu Akbar. Ya iyalah jujur juga. Mun dialab biusidin naro bali kita. Salah ya. Tangan kiri dulu salah. Kirinya jadi basah. Sahaja kalau lah. Tapi kadang ikut dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun sesuai di dalam kitab sini, maaf, ini fikih itu kal bahri. Coba nang kita ambil yang muktabar. Muktabar itu kan nang dipakai oleh para guru-guru kita yang mulia. Kita kadang mengisahkan yang lain daripada itu. Dan sunat didahulukan membasuh tangan yang kanan kemudian maka yang kiri. Berarti seandainya ada orang kekanakan membasuh tangan kiri berdahulu hanya tangan kanan, sah aja wudunya, tapi nya kadang mendapatkan sunat muakkad.
Ya Allah, karena sunat parak wajib dan inya kada umpat cara dengan bagaimana caranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun urang nang mulai paham dan mengerti, lebih baiknya kada wudunya. Mun kada menuruti gawian kekasihnya, itu bahasanya. Artinya tangan kanan itu mendapat pahala sunat, nang iyanya membasuh tangan kanan mendahulukan daripada tangan kiri, maka bahwasanya orang itu mendapatkan mutaba'ah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika basuh tangan sambil berdoa, Allahumma atini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Jadi jaka bahasa kita, Allahumma atini, ya Allah bari ulun, julungi ulun kena akan kitab catatan ulun, biyamini dengan kanan ulun, dan hitung jadi melewati alam perhitungan yaitu yaumil hisab, hisaban yasira, dengan hitungan yang sangat mudah, kada sulit itu hitungannya. Mudahan. Jadi waktu basuh tangan kanan tuh berniat, ya Allah, serahkanlah kitab catatan ulun di tangan kanan, jangan sampai di tangan kiri, apalagi di belakang ulun, ya Allah. Itu. Dan baca olehmu pada ketika membasuh tangan yang kiri itu, Allahumma inni a'udzubika an tutiyani kitabi bishimali aw min wara'il dhahri. Kemudian maka sapu sekalian kepalamu seperti engkau basuhkan kedua tanganmu, maka engkau pertemukan ujung jarimu yang kanan dengan yang kiri, dan engkau taruhkan keduanya itu di hadapan kepalamu. Ini nyaman ya kalau contohnya lah. Insyaallah nang menalam pun pondokan ini dapat jabatan sudah. Ketika Mbah Tuntung basuh tangan kanan, tangan kiri biasa. Cuma nang kita ambil pemahaman di sini tambahannya, ketika basuh tangan kanan perhatikan bujur-bujur. Apa nang diperhatikan gawian ini nah, gawian membasuh tangan kanan ini gawiannya Rasulullah. Kayak apa pandangan hati kita supaya kau melihat, kau memandang bahwasanya seakan-akan kita sedang melihat Rasulullah sedang berwudu. Siapa yang mau wudu? Allah Ta'ala. Kada ulun lah guru nemu di keharatan nyawa. Dalamnya, zahirnya, ini juga. Insyaallah. Inilah Mbah Tuntung ini kita anggi praktekkan bagaimana ulun dipraktekkan oleh guru ulun. Saja Allah hadirlah. Tangan kanan. Jadi ketika membasuh ini ingat seakan-akan ulun pribadi itu jujur, kadang bila ulun rindu benar, keganangan benar, ulun mencium tangan ulun berkat tangan yang pernah bersentuhan dengan tangan para guru-guru ulun sampai kepada sanad musyafah, sampai kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Seakan ketika ulun mencium tangan ini, seakan ulun sedang mencium tangan Habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada salah kalau mayang, kada merugikan orang ya kalau. Kalau pang merugikan orang kada kalau. Kada. Nah itu. Jadi zahirnya kita tuntungkan dan dianjurkan tadi melebihi gurahnya tadi. Karena ini kena di yaumil qiyamah umat Rasulullah itu kadang kali dicari semua umat Nabi Muhammad itu bercahaya. Yakin? Perempuan yang sering mengamalkan wudu maka mukanya itu bercahaya. Orang laki-laki yang mudah mengamalkan wudu maka mukanya itu akan mudah dipandang nyaman dilihat dan menyejukkan bagi hati kita. Orang yang mengamalkan wudu, kenapa? Yakin, karena wudu itu akan bercahaya dan memancarkan nur. Bertuntung tangan kanan, tangan kiri. Dan insyaallah dipraktekkan cara. Kemudian yang terakhir dalam kitab tadi adalah menyapu kepala. Menyapu kepala itu Rasulullah di bumbunan dong.
sah menyapu kepala menurut Imam Syafi'i rahimahullah taala sah. Di ujung rambut sini ke sah. Sah kalau sebagian kepala Imam Syafi'i sah. Tapi Rasulullah SAW ketika membasuh kepala di ubun-ubun. Ada ubun-ubun pian, jangan ubun-ubun kawan dibasuh. Lucu ini. Nah, ketika itu lalu dianjurkan kena mbak tuntung nih cap banyak sekali, 2, 3. Kemudian cap keduanya besar tebal buli kakak. Ini biasa. Tinggi. Apa nang digawe itulah seperti itulah yang digawe oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kena ini insyaallah ini jangan turun kena. Nya kada turun ya turun mensanatakan wudu. Alhamdulillah al-akhir wal fakir sampai sanad sembahyang pun dijazahkan oleh guru. Jadi daripada takbir, mangkat takbir semuanya diatur supaya apa yang dikata oleh Al-Imamul Ghazali di dalam kitab Ihya'i Ulumuddin, yaitu cara sembahyang baginda Nabi SAW yang diriwayatkan di dalam kitab Ihya' Ulumuddin itu adalah menyatakan inilah cara sembahyangnya Habibil Mustafa SAW, supaya kita kau mengamalkan hadis sallu kama ra'aitumuni usolli, sembahyanglah kamu seperti kamu melihat aku di dalam sembahyang. Dalam sembahyang itu melihat wujud Rasulullah, jangan melihat seorang kau sembahyang. Hah? Masa nang la haula wala quwata illa billah nih kau sembahyang. Ini sengaja ulun keluarkan. Ini kenapa sudah lawas juga sudah? Nya kada paham juga. Nang luput nih itu tak akui. Pokoknya jangan tak akui deh bang. Akuan tuh jangan ada. Berarti ulun ini Rasulullah jangan tuh bungol herannya. Lantut dia berbau kada orang. Nak mengaku kada, seakan-akan. Ini kamar penyembahyangan abah, ini sajadah abah, ini tasbih abah, nih gamis abah bergantung sini. Meninggal abah malam tadi, pas kita masuk ke kamar itu seakan-akan kita sedang melihat abah duduk berzikir di atas sajadah dengan tasbih yang ditetapkan itu. Salahkah? Ada kalau? Memang abah memang kayak itu. Sidin memang duduk di situ, jadi masuk kamar Sidin seakan-akan melihat Sidin. Itulah ketika kita masuk di kamar khalwat orang-orang soleh, seakan sedang melihat orang soleh itu sedang duduk di kamar khalwatnya. Alhamdulillah. Karena dia sempurnakan. Ini kan harus ke dalam. Mungkin di luar harus kan. Makanan tuh di piring terus kada suap hebat tahu rasanya. Supaya badatani merasakan kenikmatan betapa anugerah yang luar biasa daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuntung wudu tuh hati tuh gembira pun himung seakan-akan bujuran melihat. Nyalatihan dulu katukannya ujal marhum guru Bahari Sohibul Sekumpul bahwasanya ketika cara sembahyang kita angkatan takbirnya, andakan tangannya, rukuknya, i'tidalnya, sujudnya, duduk antara sujud sampai tahiyatul awal wa tahiyatul akhir dan sampai ditutup dengan salam, semuanya mutabaah dengan Rasulullah. Maka kena setahun, 2 tahun, 10, 20 tahun maka nang berdiri itu dasar Rasulullah. Sallu kama ra'aitumuni usolli. Kita nih apa? Mun beingkut di amal tuh lain Tuhan. Ujur-ujur betuhankan Allah, betuhankan amal kah? Atau betuhankan ilmu? Belajar tauhid, hati-hati apabila kada belajar tauhid. Rasa banyak amal lalu bangga diri, coba perhatikan. Nang kawa membaca amaliyah tuh amaliyah membaca Yasin Tabarak semuanya siapa nang mulakan muntung? Allah. Nang memberikan suara Allah. Nang memberikan kano taufik hidayah mau belajar Allah. Nang memberikan paham Allah. Semuaan iilah aja bungulnya undak. Timbul undak bersama-sama. Nang dipingkuti itu janjinya Allah, pesannya Allah, janjinya Rasulullah dan pesannya Rasulullah, bukan mengikuti amalnya.
Jika orang nih mengamalkan suratul Waqiah, siapa yang mengamalkan suratul Waqiah ba'da sembahyang maghrib, maka orang itu insyaallah ada kesulitan duit. Ya Allah. Nah, nang dipegang, nang diikuti janjinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan waqiahnya. Kenapa kada baca waqiah? Nah cucuk aja berjualan lebih payu. Waqiah apa yang tertinggal 2-3 hari. Itu betuhankan suratul waqiah. Karena kada boleh betuhan, kada boleh dari betuhankan amal, betuhankan kada boleh. Nang bujur jadikan Tuhan tu yaitu nang sidin bihaqqin. Ulama mutaqaddimin, ulama dahulu menyatakan la ma'buda bihaqqin illallah. Nang dibihakinnya itu sempurna 20 di situ. Tidak ada Tuhan nang sebenar-benarnya. Ketika di sebenar-benarnya, di sepujurnya, disitulah letak sifat 20. Itu kuncinya. Nang berhak jadi Tuhan itu siapa? Ada, Qidam, Baqa, Bukhala. Di mana? Mandang. Di bihakin, di sebenarnya tadi. Sebenarnya nang wujud diri Tuhan tuh kayak ini sifatnya, kayak ini bila ada terkumpul nang 20 lain Tuhan. Itulah matahari kada boleh dijadikan Tuhan, bulan lagi pohon kayu makanya. Kenapa sifat 20 kada ada di situ? Inya diadakan Tuhan, asalnya kada menjadi ada. Ya Allah, nah seluput. Sedangkan yang bujur jadi Tuhan adalah kadeda berpermulaan dan kadeda berkesudahan dan kadeda tanding dan banding, kadeda lawan dan syarikat baginya. Ialah huwa Rabbul Jalilur Rahman, Allah Jalla wa Azza Jalla Jalaluhu wahda. Alhamdulillah. Nah, di bumbunan sekali kopiah buka bolang buka juga ini mama bangun di bumbunan lalu mau kegandangan lawan Rasulullah gandangan insyaallah. Kemudian apalagi tak kepala sudah dililah. Kemudian maka engkau lalukan kepada tangkokmu, ya tadi nih, pohon guluk sampai ujung apa? Ini buntut pipit. Ini belakang sampai sini kalau yang belikan pulang. Dan engkau perbuat seperti itu 3 kali dan baca olehmu Allahumma ghassini birahmatik wa anzil alayya min barakatik wa adillini tahta zilli arsyika yawma la zilla illa zilluka Allahumma harrim sya'ari wa basyari 'alan nar. Kemudian maka engkau sapu kedua telingamu di luarnya dan di dalamnya dengan air yang baru, dan engkau masukkan akan kedua telunjukmu ke dalam lubang telingamu, dan sapu olehmu akan kedua telingamu dengan parut kedua tanganmu, dan baca olehmu. Belum baca sekali lagi lah. Banyunya hanya jangan banyu bekas. Nya banyu itu ada suci tapi kada mensucikan. Banyu kopi ini suci, tapi kada mensucikan. Kopi ini berat juga pian. Masuk samut kada kelihatan, apalagi samutnya hirang. Baru bangkai mana. Makanya baulah banyu itu menurut di dalam kitab anunya diduluakan kalau gulanya lawan kopinya nyar banyunya. Amun sahnya hukum dong kayak itu bang, bilanya terdahulu banyunya, jadi apabila ada samut di gula, ada samut di kopi, seakan-akan kita melempar bangkai. Maunya terdahulu kopi, boleh dia pulang diminum, kada bangkai. Ya itu gurunya itulah hukum sudah. Bukan masih aja sudah. Ini kada sama mau oke, jadi bila gula banyu, kopi kah, dulu akan gula lawan kopinya, hanyar banyunya. Ini kalau pina ya kopi ini apalagi pina likat lah nyam pina hirang pulang apalagi musim bernyamuk haro kira tadi karena kopi ada kalinya kepala nyamuk kita mau mah
Bagus kopi, masya Allah, apalagi baisokan, isokan nung kopi. Karena kokos kopi itu la ilaha illallah, zikrullah, zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Berniat waktu minum kopi, di antara niatnya minta ilmu yang bermanfaat atau ilmu laduni kepada Allah. Kehidupan kedua minta luasan rezeki dan minta kepada Allah agar kita ini kawa membahagiakan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terakhir, minta angkat segala penyakit zahir dan batin, selamat dunia akhirah, wafat dalam keadaan husnul khatimah bi ghairi hisab. Cukup Pak, 3 kali. Fatihah dulu, baca suratul Fatihah, bertawassul kepada Fakhrul Wujud Syekh Abu Bakar bin Salim Sabainat, hadiahkan. Jadi minum, menang kada hobi kopi itu kan 3 kali hidup lagi cukup Pak sudah. Ini jangan nak mengamalkan pun guru ya, timbul setok bola. Mbahnya lalu ada penyakit menyalahkan guru, ada seorang juga boka bilanya terlalu itu sudah kada nyaman bisik saya, apanya aja bila terlalu kada nyaman. Karena khairul umur ausa tuha, menuju rumah mintuha tuh laluan kada nyaman Bang. Ini mau apa aja bila terlalu lah, bilanya terlalu kada nyaman, makan kah terlalu gencang kada nyaman, terlalu banyak minum kada nyaman juga. Mau apa? Mau behedeng ngali berharap maginnya banyak nafsu sangat jauh habis. Benaik niur kan kada mau nyaman, naik aja niur tuh bilanya terlalu gugur, mau kemana pemingkut lagi habis ucoknya. Pokoknya khair masih aja khairul umur awsatuha. Berdagang kabilanya terlalu mau, caya aja biar. Ini gue kalau mau mana aja banyak ndurus sih mau, buring tapi kawa. Bukan sedang-sedang. Khairul umur awsat, sebaik-baik perkara Rasulullah pertengahan, sedang-sedang aja. Mentelu sugih mau juga. Ya Pak, itu Bang, sudah mudah-mudahanlah kita berdatang hadir di majelis yang penuh mubarakah di ini malam. Allah membimbing kita dan menuntun kita kepada jalan yang sudah diridainya, itu jalan kekasihnya Sayyidina wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah hukum-hukum yang disampaikan Rasulullah sedikit demi sedikit kita memakai dan memahami, nang kita tuju, nang kita cari, nang kita harap, tidak lain tidak bukan hanyalah semata-mata mengharap redha daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita redha atas qadar Allah, sehingga apapun yang ditetapkan ditentukan oleh Allah Ta'ala kita terima barataan, nang garing, nang sakit, nang di dalam hidup kesusahan, nang di dalam perdagangan ada kerugian dan sebagainya dan sebagainya, di dalam rumah tangga ada perpisahan dan ada orang nang bisi anak judet keturunan, ada nang meninggal di antara seterusnya, semuanya terima dulu barataan, semua adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita reda atas qada dan qadar Allah, maka Allah pun reda terhadap kita semua. Mudahan kita diridai Allah, amin Allahumma amin. Nah, insyaallah sambungannya lagi membasuh. Berarti kawa kalau lah bulan depan malam Selasa kena kawa langsung praktek nih ya, kalau tinggal membasuh basuh apa lagi Muhammad basuh batisnya lagi. Nah nggih kawa langsung kena nggih sedikit yang basuh banyak banyaknya, misal ada secirat-cirat nang plastik kayak kalau nah nggih praktek langsung menyelat-nyelatinya. Maksud ulun praktek ini kada, maksud kada tak bisa kada pian kada itunya kada. Alhamdulillah. Ulun dak mensanatakan sebagaimana ulun dang disanatakan oleh guru ulun, ujar sidin nang kaya inilah nak kaya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada masalah kalau pun ulun dak malajari pian kada. Ulun yakinnya pian beratan ta'lim kada ulun yakin ya ulun. Nggih beratan. Cuma maikatakan hubungan yang disebut ittisal supaya terhubung sampai kepada Habibil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Cara kita tuh supaya lakas bayangan tuh timbul lakas. Ingatan tuh lakas nyambungnya. Kenapa jadi lambat nyambung? Kenapa jadi lambat ingat? Karena di antaranya ilmu kita kata kita ambil dengan adab dan aturan yang bujur. Itu di antaranya. Lalu keberkahan tuh lambat nyambung. Insyaallah dituntungkan malam ini basuh batis, bajunya kada ada juga, bujung baju minum ulun habis. Belum disiapkan insyaallah. Nah, ini sambungannya.
Sesuai dengan janji, malam ini kita akan mengenang atau mahaul atau berterima kasih atau bersyukur kepada Allah atas nikmat-nikmat yang diberikan Allah. Terkhusus adalah di bulan Agustus ini Allah memberikan kemerdekaan Republik Indonesia. Jadi tanda terima kasih dan tanda syukur kita kepada Allah, yaitu menghadiahi para pahlawan Republik Indonesia ini yang berjuang luar biasa. Jujur tuh ya, jikalau kita mau mengenang sang saka merah putih yang berkibar di depan rumah kita, kecil memang, merah menandakan berani, putih menandakan suci niat dan tujuan untuk kemerdekaan Republik Indonesia ini. Namun di kibaran sang saka merah putih, di sana ada teriakan dan tangisan para anak yatim, di sana ada teriakan para janda-janda tua, di sana ada teriakan dan rintihan kesakitan, di sana ada teriakan di merah dan putih menggambarkan tumpahan darah, tumpahan air mata dan keringat, perjuangan yang begitu hebat untuk memerdekakan bumi pertiwi, tanah tumpah darah kita Republik Indonesia ini dimerdekakan oleh Allah dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ini luar biasa. Setidak-tidaknya kita kadang membuat kecewa para pahlawan. Kita kadang membuat mereka murka terhadap kita. Kita kadang membuat mereka atas perjuangan, bahkan di antara para pahlawan Republik Indonesia ini banyak di antara mereka yang tidak menikmati kemerdekaan ini. Mereka lebih dulu gugur, meninggal dunia di dalam memperjuangkan kemerdekaan. Mungkin di antara mereka ada kai kita, datuk kita atau anggah kita, keturunan kita yang ikut berjuang. Berarti malam ini cucu anak mengganang orang-orang yang telah terdahulu, berterima kasih atas jasa pengorbanan mereka. Mereka belum sempat menikmati kemerdekaan, bahkan mereka lebih dulu gugur. Kita yang kada umpat berjuang, yang kada umpat menghunus daripada bambu runcing dan seterusnya, kada menghadapi peluru dan kada menghadapi meriam, kita merasakan nikmat kemerdekaan ini. Jadi mudah-mudahan tanda syukur dan terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas kemerdekaan negara kita Republik Indonesia adalah kita berusaha mengisi kemerdekaan dengan hal-hal yang bermanfaat sehingga tidak mengecewakan para pejuang kita, para pejuang kemerdekaan kita, sehingga kita termasuk daripada orang-orang yang tahu terima kasih atas jasa dan kebaikan orang-orang yang terdahulu daripada kita. Jadi kita bertahlil dan kita bacakan doa untuk para almarhum almarhumah, dan kita minta sampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi siapa yang membuat malam ini untung luar biasa, punya berterima kasih atas para pejuang Republik Indonesia ini semuanya, termasuk pian yang hadir ikut serta di dalam majelis Raudhatul Amin Al Mustafa ini. Berarti kita baratan malam hari ini mencintai tanah tumpah darah kita, mencintai NKRI, mencintai bumi pertiwi Republik Indonesia ini. Maka tanda cinta kita, kita ganang para pahlawan Republik Indonesia ini dengan mengenang mereka. Berarti kita berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah memberikan kekuatan kepada kita di dalam mengisi kemerdekaan ini dengan hal-hal yang bermanfaat dan dijauhkan daripada merusak dan hal-hal yang membawa mudarat, sehingga kita pun dikumpulkan dengan para pejuang Republik Indonesia ini yang mereka banyak di antaranya orang-orang yang soleh, para ulama, para kiai, para habaib, para zuriat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ikut serta memperjuangkan kemerdekaan Republik Indonesia ini. Amin Allahumma amin. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، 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 لا إله
الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل وسلم عليه اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 يا رحمن يا الله يا الله يا الله يا غفار يا الله يا الله يا الله يا غفور اللهم صل على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل وسلم عليه الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تعلل جميع الصلوات أهل الله محبتك وسلم على سلام يعدل سلامهم اللهم أصل وهدي وبلغ تقبل ثواب ما قرأنا وما علمنا من أنواع الخيرات بفضلك وجودك وكرامك وإحسانك وحولك وقدر هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سمع الربع النازل أمرك وغفرانك الله جعل فداء لهم من النار وحجابا لهم من النار وإقا لهم من النار وسترا لهم من النار ثم إلى روح جميعا seluruh pahlawan susun alim wa alim al-fadhi Syekh Muhammad Zaini bin Jadina Syekh Muhammad Arsyad al-Banjari Syekh al-Madani اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة ومثواهم ومأواهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد وارحمهم يا الله رحمة عامة برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم
membaca suratul Fatihah sekali berniat memohon ampun dosa seumur hidup kepada Allah Ta'ala. Niatnya memohon keampunan kepada Allah atas dosa seumur hidup dengan berkat karamat suratul Fatihah. Ini sebagaimana ini sanad dari guru dianjurkan benar. Patahu malam ini terakhir kita berkumpul. Ya Allah, ada nang bulik. Nah, kita kan sudah. بنية القبول والمستجابة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rabbi kulli wali walidayya. Kemudian kesan umma abah kita sekali. Niatakan dosa umma abah baik masih hidup dan atau yang sudah dikubur, mu'an samu'annya diampuni Allah lahir batin dosa sidin. Biniyatil qabul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terakhir kesan seluruh perguruan kita, khususnya yang mendidik kita, baik yang masih hidup atau sudah mendahului kita di dalam rahmat Allah beratan. Biniyatil qabul al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rabbi kulli wali walidayya amin. Ampun maaf zahir batin minta rela minta reda dunia akhirah. Ampuni ulun reda ulun dan doakan ulun selamat dunia wal akhirah. Akhirul kalam wa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Taqabbalallahu minkum.